Aku adalah kucing. Cing kucing. Apa kamu tengok-tengok? Aku ini imut. Lihat nih, aku jadi rakun. Nah, mari kita joget. Aku rakun. Aku gubi. Aku rakun. Aku gubi. Aku rakun. Aku gubi. Rakun. Rizjong, aku di sini Rizjong. Masa kau gak lihat si kucing jahanam ini? Gaya lagi kataku. Kayaknya itu deh, kita kemungilan. Padahal aku nih kelihatan aja tuh. Gimana rumahnya Acil? Tapi bukan di sini loh. Ya loh. Ini. Tapi kan bukan kayak gitu. Aku tadi bukan. Rizjong, aku di sini. Rizjong, kamu lihat aku? Hah? Rizjong hilang, guys. Rizjong hilang. Nah, Rizjong ada, tapi Rizjong mana? Ya sini ya, aku ada di sini. Mana kamu? Aku di atas. Ih, kita kembar, tapi aku beda. Soalnya bulu kamu gak bagus. Bulu kamu gak bagus. Boba. Sini. Boba. Susu lagi. Taste me how to duck. Taste me how to duck. Yo, lihat ya, aku bisa belayang. Taste me how to duck. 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 Aku jatuh. Taste me how to duck. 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 Cepat kau, ganti karakter lama banget. Taste me how to duck. Taste me how to duck. Taste me how to duck. Taste me how to Ada tolong. Taste me how to duck. Taste me how to duck. Taste me how to duck. Tolong, aku kejungkang. Taste me how to duck. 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 Taste
taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, Pantang. taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to Pantengin duck, aku, jangan diliatin aja. taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to Cepat duck, lama kali kau nih. taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, Karakter selama gitu. Aku dari tadi ini. taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck, taste me how to duck, taste me, taste me how to duck, duck. Cepat. Ayo sini ikut aku. Aku si Gubi imut. Ayo sini. Sudah bisa ya. Bolanya tuh. Makanya yang lama kau. Semuanya tertipu terasa malu.
Ampun. My. Nih. Iya masuk ke deh. Cepat bangkit kau. Nanti aku ini loh berdiri. Sini. Besar. Cepat majikan. Sabar, aku lagi tidur nih. Kok tidur sampai jalan? Yuk. Yuk. Tunggu. Masih kecil. Lihat ya subscribernya. Mana? Kecil. Tunggu. Aku mati. Kecil, aku mati. Ih, nggak mau aku nungguin kau. Ada temanku. Ya, dia tuh temanku tuh masukin kepalanya ke sini. Tiba-tiba masa keluar. Terus mamanya telepon pemadamnya angkat. Apa ya katanya? Terus mamanya bilang, ini anak saya kejepit di koper. Katanya yo. Ya tolong. Ya tanganku. Yeay, sampai. Aduh, aku masih datang lagi. Kecil, tolong. Makanya jadi manusia tuh jangan lambat. Aduh. Lu metong. Aku jatuh. Aduh, jatuh lagi. Wih. Hmm. Wow, jangan cari aku lagi. Kamu di mana? Aku ngeliat kamu. Aku. Linggang guli. Ya Allah. Diam. Korik dong hilang. Oh, di mana?
lihat. Aku di sini lah kasih Red Jong. Ini aku lagi diinjak. Cari aja, aku lagi diinjak. Aku lagi di sini. Aku lagi diinjak. Aduh. Cari aja aku. Tolongin aku. Tadi aku diinjak sama si Red Jong. Lalu kan ke sana, aku di sini, aku tadi diinjak. Sakit banget. Lu jangan injak badan gua juga. Terus dong tadi ke kolam. Ya Allah. Bangun, bangun, bangun. Sabar, aku masih ngantuk. Ayo udah, sini aku mau peluk kamu. Ngantuk banget ngurusin banyak kucing. Kakek, aku kan bukan kucing. Aku kan bukan kucing. Aduh, ya. Ah! Kak, maaf kedorong. Aduh. Aneh, kamu jadi kursi, aku pengen duduk sama kamu. Ya, tar. Aku mau di atas kepala kamu. Coba lihat aku. Astagfirullahaladzim. Metong. Nih, tolong aku tenggelam. Aduh. Ya Allah. Aduh. Betan gak sopan banget lu. Aku malah tolong. Nolongin. Nye. Astagfirullahaladzim, apa itu? Ya Allah. Aku lagi tidur, jangan ganggu. Meong. Sini. Meong, cepat sini. Sabar, Meong tadi barusan jatuh. Ah, jatuh lagi. Ah, tolongin. Ah! Tolongin, aku jadi muter-muter. Capek. Aduh.
Kucing, kamu mana? Kucing, kamu di mana? Lah, kamu di mana? Ya Allah. Wow, kamu mana? Aku di sini. Di mana? Lah, gua bukan di situ. Enggak, tadi aku terpental. Sini cepat. Awas, kamu awas. Ini majikanku. Ah! Tolong. Kenapa sih bajunya panas banget, kucing? Astagfirullahaladzim. Cara kamu pakai HP kamu sendiri. Lah, coba lihat aku pakai baju apa. Aduh. Kucing siapa ini? Imut banget. Kayaknya dia kasihan deh. Wah. Aku pengen bawa tapi takutnya ada yang punya. Jadi dia bawa aja. Ayo, empu sini. Udah, bye. Ayo ikat aku. Nah, Ayo sini. Main. aku mau ikut kalian. Tapi kan gak bisa main. Bisa kok. Beneran. Bisa temannya terlibat nggak sama. Tunggu. Ting ting tang, ting ting tong, ting tang, ting ting tong. Watermelon Rilo. Tolong. Itu ketulus melosi. Rama. Aduh, aku gak bisa nah. Aku gak bisa. Cepat banget. Patung berkuntung. Aku harus buruan. Aduh. Jatuh. Aku di atas. Sigma boy kata ibu tertabok. Sahur. Aku harus bisa dapat duit. Aduh. Mesti kenapa lu jatuh? Besti, kenapa kamu jatuh? Besti, tolongin gue. Gak bisa, gue udah jauh banget. Dadah. Aduh, gimana ini, aku gak mau mati. Aduh. Rina lu nakal banget dah. Aduh. Pilih yang mana? Ya. Ayo deh, aku antarin kamu. Jangan. Setelah itu, Babu pun mencoba mencari
ceroboh orangnya. Tunggu ya. Hup. Jatuh ke Ricong. Aku doain kamu jatuh ke Ricong. Ricong kamu no! Aduh. Luar. Au. Lontongin. Mampus Ricong lu jatuh. Ah! Yeay. Luar. Apa sih jatuh mulu? Jatuh mulu terus. Apa sih? Nggak banget cepat. Lala, aku mau nonton YouTube. Oke. Aku mau nonton YouTube. Suatu hari dicari nama Canova berdebat dengan espresso signora. Saya tahu nggak kenapa kita pada di sini. Ini repot. Lalu kamu tahu nggak kenapa kamu cepat datang ke sini? Hah? Saya cepat datang ke sini. Kenapa? Aku pakai kupon ini. Kenapa? Saya cepat datangnya. Tuh. Terrepot. Kelompat ya, kelompat ya. Metong. Ih, kok dia tetap hidup? Katanya bakal akan metong. Aku yang manusia aja kagak metong. Kreator bile. Tuh metong. Lah jambu. Tolongin kucing metong. Kucing metong. Metong tong tong metong. Ricong tolongin aku Ricong. Au. Ini sepaknya aku parah. Ini parah di sepaknya aku. Ricong ngapain sih joget-joget di kuat terus? Kreator mana nih? Ricong siluman. Gimana cara lompat? Ceritanya baca doa. Kakinya gerak. Baca doa pada ada kayak gitu ya Allah.
Mana ku tahu. Mana ku tehe. Hilang kau di jatuh aja kau. Kau kan jalan nih, tiba-tiba berdiri. Jatuh kau. Kreator birik. Hey. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi bambu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia asik bermimpi. Tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan Boleh nampak lagi. dan jika Pompom udah bobo begini, Aku ninja. tidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih coy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi Babu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan gak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih coy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong. Pulang ngapain? Jualan-jualan. Astagfirullahaladzim. Tengah jalan lagi. Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi Babu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih coy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi Babu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih coy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi Babu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih coy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk dia suka banget menyelinap dan bobo di bantal duduk kursi Babu. Dan jika Pompom udah bobo begini, dia akan tertidur dengan pulas dan gak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih cuy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan
Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Seketika, Pompom pun kaget dong, dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk, dia suka banget gue hilang. dan Bobo di bantal duduk punya si Babu. Dan jika Pompom udah Bobo Hilang mulu nih bocah. tidur dengan pulas dan nggak bisa diganggu lagi guys. Alasan Pompom tidur begitu pulas, dia kerap kali bermimpi sedang santai naik perahu nih cuy. Namun ketika Pompom sedang asik bermimpi, tiba-tiba saja Babu memindahkan Pompom ke tempat tidurnya. Setelah itu, Babu membawakan snack kesukaan si Pompom dan menempelkan snack itu di atas hidungnya. Pompom pun kaget dong, dan ia langsung terbangun dari mimpi indahnya. Siapa nih di sini yang mau ikut berlayar sama si Pompom? Coba komen ya. Tahu nggak sih guys, Pompom kalau sedang ngantuk, dia suka banget menyelinap dan Bobo di bantal duduk punya si Babu. Dan jika Pompom udah Bobo